TV gitu ya. Nah, oke, baik, yuk langsung saja kita akan simak penampilan dari adik-adik kita, yaitu dari Firly Ballerina. Benar ya? Ya, betul. Iya. Kita saksikan bersama-sama. Ada yang bergerak di dalam dadaku ini, seperti ku kenal, pernah ku rasakan waktu aku jatuh cinta, waktu hatiku
satu. Yang mana? Yang mana aja? Yang mana aja? Yang mau dibawa pulang gitu ya. Penampilan balet dari adik-adik yang tergabung dalam Ballerina Fairy. Iya. Apa? Ballerina. Fairy ballerina, luar biasa.